Norok Norok haibasi hinglingay gi matamda migi phatanaba tauba huran chinthi tauba pap sienba mioi singbu siraba matungda chairak pifam phatraba akiba phanglaba kayagi masakni haina launai asumba aphaba minungsi leiba dharma leiba migi phanaba khanba mioi kayagi thawaina sirabagi matung sargada lairamlenda chatli haina thajanai Laijing lembi minungsi yamna leibi ing tappi migi awa ana uba yadabi mahaki leijaba angamba puthoktuna mateng pangnaba hotnabi ason ana lairaba kayagi damak kathoktuna laklibi leisabi amakhakni minungsi sawbatana tana masak matausu asuki matik phajai khul laikai du da laijing lembi bu sakna sonadaba kanasu yaude adubu laibak thibadi laijing lembi nongma masagi anaba amadagi ikhang khangodana wantharaklammi aduga mahak kudakta thawai tharammi khul laikai dugi mipum khudingmak laijing lembina asumna matang matam sada laikhidaba sida asuki matik nungainaramde laijing lembigi thawaina lairamlenda ingna sikna leinabagi damak isorgi maphamda thawnijarammi nongma hokhibana tapna leita laira amadi masa masagi imung punaba hotnabada khunja singgi wakhaldagisu laijing lembigi mami asum samlakhi adubu loyanganbadi laijing lembibu kaw haiba yada ngasisu nungaitana kaplaga atumak leli loyanganba laijing lembiga piklingaidagi hongna lonajarakpa laisa pakhang pharaklaba matamda phawba thamoi pinaduna yamna nungsinajabani maraksida laijing lembigi thawaidu siraba matungda lambi lamangnabadagi noroki leibak tamna asum laklammi mahakna asum lakpa matamda miyoibagi khonjel kayana chaina khangbagi law khongbagi tamthiraba khonjel kaya marum asum tarakhe laijing lembigi thawai aduna khonjel dugi khongul asum lirakpa matamda ure sauraba akiba phanglaba miyoibagi khonjel kayana law khongba chaina khangbagi khonjel mayam dugi horakpham oiriba sauraba phuradu ure phuradugi changpham thongjaududa phimu setpa mamai mamit amata yaudaba masak yengpham khangdaba amakhak norokta lakpa pap chelaba thawai kayabu oknabagi damak lairibatuda laijing lembina changsilammi aduga hanglammi karigumba amata hangjageba mafamsibu karino tariba makholsingsina karino aina leiribasibu kadai waidano phimu setpaduna khummi mafamse hinglingegi matamda migi phatanaba tauba pap chenba thawai singbu siraga serak pifam norok haiba mafamduni nahaksu phattaba pap chenba thawai soidanamak oirangani aduna nahak mafamsida laklibani law changlau asi haiduna phimu setpaduna thongjaudu hangdoraklammi asumna phimu setpaduna laijing lembigi thawaidubu norokki phuradugi manungda usinaba hotnai matamduda laijing lembina yamna pakhatna khummi nati aibu norokta pusinbigano ai mafamsida leiba ngamloi phimu setpaduna amuk yamna sauna hairaklammi kari haiba pap chenba thawai nahaki napapki mahaina norokta laklaba nangna norokta leiba ngamloi haiba asumna haiduna phimu setpaduna pairiba khulaiduna laijing lembida soknanaba honaraklammi asumna khulaiduna laijing lembida sokke hek tawba matamda ikhang khangodana laijing lembigi makok mathaktuda irang langba angoba machugi luhupki masak manba mami sami amakhak thorakledo madu uba matamda phimu setpa nupaduna haire nahakti matau karamna mafamsida lakliba nahakti afaba thawaini nangna hinglingai matamda taurakpa afaba thabak mayamdugi matung inna hairagadi lairamlenda nangse thawai oina leiba khaknatana lairamlenda lairembi ama oina leinabagidamak layamna ayaba pikhraba thawaiduni nahak laktre haiduna haujikti lairamlengi thongjawdo losinkhre laijing lembina amuk makha tarai adudi aingonda lairamlengi lambido takpiyo ai mafamduda chachage phimu setpaduna amuk makha tana khumlaklammi nangna mafamduda chatlabasu lairamlengi thongjawdo madudi amuk hanna hanglaklaroi nangi thawaina nangi haksangdo thadok lamba numittu khaktada hangadabani wafamdu tabada laijing lembi yamna pakhatna khummi adudi karam tawni aibu mafamsida asum leiba tarabra phimu setpaduna amuk makha tarai pambai ama khakti lei masi kariguma nangna mai pakna pangthokpa ngamba taragadi
ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯂꯦꯟꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ? ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤꯁꯤ ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯍꯤꯡꯂꯒ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤ ꯐꯪꯂꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯂꯦꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯕ ꯅꯪ ꯅꯣꯔꯣꯛꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯌꯥꯅꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯗ ꯍꯤꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯗꯤ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝ ꯐꯪꯅꯤ? ꯑꯣ, ꯂꯣꯌꯥꯉꯥꯟꯕꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯄ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗ ꯂꯣꯌꯥꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯂꯣꯌꯥꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯔꯦ, ꯂꯣꯌꯥꯉꯥꯟꯕꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯤꯇꯝꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯖꯔꯒ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯣꯌꯥꯉꯥꯟꯕꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇ ꯃꯥ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯂꯝꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯂꯣꯌꯥ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯣꯌꯥꯉꯥꯟꯕ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯣꯝ ꯇꯝꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯂꯣꯌꯥꯉꯥꯟꯕ ꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯤꯡꯂꯤꯗꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯂꯣꯌꯥꯉꯥꯟꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯂꯣꯌꯥ, ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ? ꯂꯣꯌꯥꯉꯥꯟꯕ ꯆꯔꯥꯡꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯝꯃꯨ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯑꯩ ꯃꯤꯔꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤ ꯈꯛꯀꯤ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯁꯤꯗ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤꯗꯣ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯂꯦꯟꯗ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯧꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯣꯔꯣꯛꯇ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯣꯌꯥꯉꯥꯟꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯅꯣꯔꯣꯛꯇ ꯆꯠꯄ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯗꯣ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯐꯠꯇꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯍꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯔꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯈꯛ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯂꯣꯌꯥꯉꯥꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯌꯥꯉꯥꯟꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯌꯥꯉꯥꯟꯕꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ
थाजब पीबगा लोइनना हाइरक्लम्मी अइना सोइदनमक नंगी नतेंग पांगने नंगीदमक पुमनमक अइना पांगथोकनी असुमना निमिसिदगी हौना लाइजिंग लेंबी अमदि लोया nganba लेबाक्तुगी मियाम तिनबा कैथेल अमदि मफम कयादा चतुना लैत लाइरा अमदि कना लैत्रबा चानिंगाई थकनिंगाई फावबा लैत्रबा कयामरुमगी मतेंग पांगलम्मी अदुगा लाइरमलेन यौनबगीदमक मिनम्बा याउदबा हराउ नुंगाइबगी मिटकिपी थिजरम्मी असुमना मखोय अनिना लैत लाइरा अवाबा तारबा चानिंगाई थकनिंगाई लैतबा सिंगी मतेंग पांगबिबदुदा हराउरदुना खरा अमना माइथोंगदा हराउ नुंगाइबगी ममोन नोकलम्बा मयावी अदुगा खरा अमना ममित्तगी मपी ताना हराउना याइफमंगोल पिरकपसु यावी नोंमा नोंमगे असुम असुम हौखिबना नुमित तरुक नीदी सुजिल्लकले अदुबु लाइजिंग लेंबी लाइरमलेन यौनबगीदमक असेंगबा मिटकी पीदुदी हौजिक फावबा फंगद्री लाइजिंग लेंबी अमदि लोया nganba फिमु सेटपा नुपादुना थारकपा नुमित तरेट नीदुगी मनुंगदा तरुक नीदी हौजिनख्रे मखोय मथमोइदा असुक्की मतिक पाखतपा लांतकनबा फावरम्मी अदुबु मखोय निंघनबा तौदा मखोय अनि खुलगी कैथेलदा लाक्लम्मी असुमना मखोय अनीना कैथेलदुदा लैरिबा चानिंगाई थकनिंगाई लैत्रबा सिंगदुदा असा अथक पीरिंगाई मतमदुदा कैथेलगी कासिलगी मरुम अमदगी नुपी अमखकना लोना मखोयबु उरम्मी नुपीसी हेक उबा मतमदा मीगी फतनबा तौबा लाइटिन सानबी अमाइबी अमखक मालम्मी हारिबा नुपीसिना लाइजिंग लेंबीबु उबा मतमदा वाखलदा असुमना खलम्मी ओ नंगसु अइगुमना लमांगनरबा लंबी खंगद्रबा थवाई अमखक ओइरे ओ मसी असंबा थवाई अमदि नत्ते माबु अइना खुदुम चल्लगे अइगी पांथोकतौरिबा थबकसिदा सोइदनमक कानगनी अइगी थबकसे सोइदनमक माइ पाक्लनी असोमदना अमुक कमदौरी लोयांगानबदु लाइजिंग लेंबीगी मनाक्ता खरा लापना लेपलम्मी लाइजिंग लेंबीदा नुंगसीना अमदि मथवाई यामना वाना यंगजरम्मी अदुगा मसिंदा असुमना सोली नंग दोरोक्की लेबाक्ता खक चटपा यारोय नंगीदमक अइना पुमनमक मायुकनगनी असुमना लोयांगानबना तुमिन्ना सोलिबदु ngasai kaithel gi kasil amadagi lona yenglibi nupiduna tarammi maramaduna loyanganbegi manakta mahak sangsilaklammi aduga hairammi he nupa lambi amakhakti lei masi karigumba nangna yarabadi nupi se ahingba taibang mi oina kuina hingba yagadoribani khanghaudana khonjal amakhakna maninglomdagi hairakpaduda loyanganbadu yamna ngakna yengthoraklammi asumna yengthorakpa matamda ure mahaki hek maningda yamna nakna nupi amakhak leplaga leirambadu ure nupi duda yenglaga loyanganbana amuk hanglakhi kari haiba kari karamba lambi nupi duna khummi nangna ningjariba nangna oihaningliba nupi machasibu hinganingliba do karigumba aina haiba wafamse na khoini na yarabadi nupi machase soidanamak matam kuina taibang pansida ahingbo oina hinglaga leiba yagadoribani nupi machasisu mafamsida kaurao aikhoi ahum punna wase khanasi asomna nupi duna harakpagi matung inna loyanganbana makhoini gi manakta laijing lembibu kausillammi kauribadu tabadagi laijing lembina lakpa matamda masak khangdaba nupi amaga loinana loyanganbaga leirambaduda laijing lembina hangi kari tobo yaurbage mahak asina kanano laijing lembigi wahangi paukum oina nupiduna haire ai asibabu hinghanba ngambi miyoibagi leibakta punsise tillu haina tamlamlabi pumnamak semdokpa ngambi asi leibaka pau phaunaba ngamba misak amakhakni nupasina ningjariba pamjariba nangbu hinghanba haibase thabak oina pangthukpa ngamgadaba na khoinigi mateng pangba ngamgadaba hojik aina tana kanasu leiroi wafamdu tabada laijing lembi yamna ngakna nupiduda hangi karino nahakna haribadubo ai gyan taba ngamdre masigi matungda nupiduna amuk loyanganba amadi laijing lembi anibu thajanabagi damak mahakna illiba phidugi manungdagi mitrangi oiba matum taba arangba posak amakhak puthoraklammi aduga matum taba posaktu makhut ani changna pairammi mamit usilaga karigumba khara soli nupiduna adumna tawrakpaduda makhoi ahumgi akoibadu thak thak niklammi aduga leimaidu laikrak chalaklammi
Madu uba matamda loyanganba amadi laijing lembigi wakhalda nupisi achamba nupi nate haibasi khangle. Madugi matungda nupiduna solibadu amuk leplammi. Mahakna hek lepkhibagadi makhoigi akoibada thak thak niklamba leimaida chatlamba lekraksing pumnamak hanagi phibamda karisu kaida karisu tawkhidaba amagum leirammi. Asumna nupiduna mahaki matum taba mitrangi posaktu pairaga loyanganba amadi laijing lembigi manakta ka hena naksilaklammi. Nupiduna adumna torakpaduda loyanganba amadi laijing lembi khongthang amani maningda halli. Loyanganbana makhata na hangi. Karigumba aigi apamase pangthuklabadi masigi atopa phataba phalgadi phangloidra. Nupiduna makhata na khummi. Nangi punsina hingadaba sahi masingdugi tangkhai amadi nupisida hapkadoribani. Nakhoi animag ngasidagi sahi chap manana hingminagadoribani. Masini nangi mangjaba phataba phol haibado. Loyanganbadi wafamdu taruba matamda yamna harauna yare. Adubu laijing lembidi wafamdu yaninglamde. Loyanganba yamna harauna laijing lembibu matam sangna hinglani haibagi asaga loinana hairaklammi. Adudi haujik kari tongni. Thabaktu haujikmak pangthuklasi. Asumna loyanganbana yarakpaduda nupidu yamna harauna magi mitrangi matum taba posaktu thangatlammi. Aduga makhoi anigi mamangda thammi. Aduga amuk makha taraklammi. Se, masigi posakse, masida nakhoinigi nakhuto thamlau. Masigi matungda nangi punsi tangkhayama nupi masasida hapa yagadoribani. Thabaktu laijing lembinadi loyanganbabu tawdanaba thingnaba yamna kanna hotnarammi. Adubu loyanganbana hinglabasu punna hingani sirabasu punna siminagani haidana khanghodana laijing lembina mitrangi posaktuda soktringi matamda loyanganbana hana mathanta pasillure. Mitrangi posaktu hek soklubagadi loyanganbadu leimaida asiba amagi matagum taraklammi. Aduga magi thawaiduna mitrangi posaktugi manungda sangkhirammi. Adumna loyanganbana leimaida tarakpaduda laijing lembi loyanganbabu kolaga kaplaga hairaklammi. Karino toriba phatoksibo. Nupiduna makhata na khummi. Haujikti nahaki matam amuk oirakle. Nangi nakhoto masida thammo. Nate tahana toriba sibu karino. Karigino nangna magi thawai sibu nangi mitrangi posaktuda phasiliga thamliba sibo. Nang kanano nahaksi aikhoinigi thawai se nangna khudum chalaga nangi matik mayai hengatnaba siliba natra. Wafamdu tabada phattabi nupiduna tamthiba minok amaga loinena hairaklammi. Haha nahak achamba apangbi nupidi natena. Nang yamna singbi misakni. Nangna matau karamna khanglibano. Asi haina wakal khalammi. Nupi masasigi thawaisi laudaba yadabani. Aina thawai masing yamna lauba ngamliba makhai. Ai miyoiba oina matam sangna kuina hingba yagadoribani. Asomna minamba phataba lambi amamuk thiraga hairakhi. Nupi masa nangna nupasibu hinganba pamlabadi nangi thawaiga sinaba tabani. Karigumba wafamse nangna yarabadi nupase soidanamak hingangani. Nupidugi wadu laijing lembisu yare. Adubu laijing lembigi thawaina haksang thadokdringi matamda loyanganbabu hana hingalamba haina yanarammi. Asomna phattabi nupiduna loyanganbabu amuk hingat halammi. Asomna phattabi nupiduna laijing lembigi thawai launabo honaringe matamduda khanghodana asi lebaki phimu setpa nupadu laklammi. Aduga phattabi nupiduna pariba mitrangi matum taba posaktu magi mitrangna thugairammi. Aduga haire hey phattaba thawai sigadoro manangna kuina sangna hingnabagidamak taibang miyoiba kayagi thawaibu loksillaga laiwatin wa sisinaduna migi phattanaba tawba papki thabak tawba nang norokta litadana kadaida leini. Lairam lendagi nangbu akaknaba matam piraga asengba minamba yaudaba harau nungaibagi mitki pi thiroso haina thakhraga nangna phattaba laiwa sisinaraga layamgi mayokta lepa kuina sangna hingnanaba hotnaba. Nangna misam kayagi thawaibu khudum chanba ngamlabasu nupi masasigi thawaibudi nangna kaidonungda khudum chanba ngamloi. Thawaise asumba satpa minam sori yaudaba lairibaki lairembi oinaba layamna ayaba pikraba thawaini. Nangna thawaisibu sohanaba honarambagi damak nang dandi phangba tabani. Asi haiduna phimu setpaduna
ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯗ ꯀꯨꯜꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯔꯒ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯍꯤ 4 ꯈꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯤꯡꯍꯧꯒꯅꯤ? ꯃꯁꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯆꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ"꯫ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ, ꯃꯃꯥꯗꯨꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨꯗꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯝꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ "ꯏꯃꯥ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯛꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄ ꯂꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯅꯪ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯂꯦꯟꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯑꯩ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯤꯡꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯇꯦꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯖꯒꯦ"꯫ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄ ꯂꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯪꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯙꯔꯃ ꯂꯩꯕ, ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯕ, ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯣꯌꯥꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯟꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯐ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯄꯤꯔꯝꯂꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯣꯌꯥꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯤꯡꯂꯦꯟꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯁꯛꯅ ꯌꯣꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫